Dios a duna bo e talento pa traha bida, pero e no duna bo niun permit pa bo kita bida di hende, laga hende den verdriet, mama, yunan, famianan, tur ser kerí. Pensa bon! E nerviá nerviá ei no, ora e baha bek, ta hopi kos bo ta ña bo aden ku bo ta bai keda aun mas nerviá riba dje. So bida di fugitivo, si bo no tin tres shelu pa dia, bo no por bibé riba Kòrsou. Awendia no tin ni brother ni muhe dje kaki ku lo skonde bo. Manera tep kai di 20 mil elu, 10 mil elu nan mes a bende bo. Awor bo a kita bida di un hende, bo ta i soña ke koña i tambe. Un manera nos pensa bo bon. Mesun kos pa ora bo bai tira un atrako, mi sa ku ta odido, odido, odido bo ta man. Pero kòrda ora bo tira un atrako bo ta bai haña seis aña awoki por ta pa tres elu ku bo tin un parti den kuater hende ruman. Hende pensa bon, bida di hende tin balor. Eh, ta heavy pa ta rabia, rabia, sende, sende, sende tur dia. Pero despues dje sende ei, ban wak ora bo bela, oh mi ruman, manda un karchi dies pa mi no, rabia, rabia aki den nan, pero sende si. No, no, bo no ta niun sende ei den nan. Mi bronan di sera ta wak e koki nan tambe por bisa bo live net net e ideanan an ta heavy ora bo kabia hasi e koi ruman ora bo bai pensa logis por nada bo mata hende so abo por resolushone ku boka.